Díomh chuirde agus fáilteóibh go Páirc í Chiosóg an in inis a gúnta an Clár. Cluiche Leathcheannais na mún gandát Mionúir na bliana sa táinistí na bliana se caite an Clár áíochant le limanach buaiteoirí an chluiche beisiad am haríis seachtain ón loan agus beisiad a gcuineh buaiteoirí an Cluiche Leathcheannais eile Ciarí agus Corcaigh ach sala dos nóig árán a bhíanaan sa túr medíomh na fórne go tappaigh cúnta an Clár ní léana ar a déanta cos an ómbar an Luimneach a réir sé cé an choirí bheith sa bháide an lína lán chúl ar an Kelly James Conall agus Brian McNamara agus an lína le chúl Josh Maloney Diarmuid Comers gandát ó an Cunningham a bhí lónarig agus a lár Páirc sé captain na fórne bheith an Dylan O'Brien agus Conor Fennell agus an lína lethasach ó sin Sexton Sean McMahon Conor Meany agus an lína lántasach James Doherty Craig Reardon agus las captain na fórne an sunnaistigh sa chúne Sean Ryan. Nílach ahrú bhain déanta ge limanach agus is sna cúlathe tá tahrú san déanta. Gníl ibre seachtain san Stephen Kiley a tosnú, ibre fehéan Cathal O'Mahony a tosnú an áit. Mar sin fuair an limnaí sa bháide roibh son an tránóna tá Craig McInnes gamla scéal, an lína lán chul Colin Quigley, Jamie Behan agus Dara Clifford, an lína le chúl Lorcan Murphy, Aaron Neville agus an tahrú san a luas níos luas. Stephen Kiley níl se tosnú Cathal O'Mahony an áit san. A lár Páirc táid Jack Summers agus Dara Murray captain na fórne an lína lethasach Mark Nolan, Emmett Rigter agus Oisin O'Farrell agus istigh sa lína lántasach tá Conall O'Dean, Rory Cronin agus Ronan Quirk agus gandát sé fear chorcaí Cormac Dineen atá a ganas a bhain le fadóig an dún tránóna agus le bheith fiarnach ní féidir letarrá go bhfuil an aimse th mulla bertin sa an inis an ré is sé de maríochan se in Scáthán san trefh lábh clé go trefh a lábh diise agus tá sé fuair an sa ach cnéimhnach mach mar ní fadhhain go dos nóig go fór an chiadlád an bhór chuún an nánach ach gandát limanach a lorag da áit a gluthe canis na mún aige an grád sa den géadúir an néideag an nócha hocht Chednú ná creide gandát cúnta an Clár cáilethe don cheanú cúigú cluiche canis as a chéile in nuirig buiad Ciarí a bhí buachach ar san gandát imríoch an chluiche san sólim go bhí an tarna lá fehead de mín an ólag thuas i limanach a lásan agus bhí cúnta an Clár díomach go maith an tránóna san mar bhí daoine a cappa grádar maithagóint de Ciarí agus ní léon dát faoi chunach in nuirigéad thugad ar stánáil de Hibridáin thugad ar stánáil de limanach ach bhí Ciarí ábhrí Róbhagód soch le canis me se ábalta sin a chuir na cheartan na míal im líana maithíúthe sin a chuir na cheart gandát. Cá sé buchant ar fuair an limnaí ach gandát tá annach chaint ar fuair an limnaí a lár na huair bead so fé cúgdíag a bhfuig churann a Dermot Early mar sin tá taí a cut an son agus be se asú le spántas a bhd níos a bharhatha scandát maithe i chiaachnaíon na fórna chom Ché seaca nómat an sa a Páirc Chiosóg raig an chluiche go ann breise agus má síoch na míid chom tééis ann breise beag chomórtas cicna pínó an gin ach tuairmíd ó mósanis do árán na bhíon a bheith a tosnú go garid. Se is le glór an slua an sa istig agus árán na bhí an Craobhain again agus i gceann cúpla neomatí beag beimid a tosnú Cluiche Leathcheannais Craobhcha Mionúir na mún don bhliansa cúnta limnaí ag an dát na cuairteoirí agus iad son áíochant le cúnta an Clár agus is tólam sa go méid
go méid an ré downta Luimneach an sa chiad le necha go dtíireach cé a bhuaig cahabh na pingine ach beag túnchar bhuair ag na cnéalacha an glehann sa tróna ní léon dát faoi son gan dá Clár go dtí sa imirithe i gceall Luimneach bin an teachn caite a gcuine tibredáin thugad an suaile le báide a bháin so sé seo an chiad Clár do chúnta an Chlár mar sin beag Luimneach lora go dos nó sead an Clár so luas lástrach gel coháir leis an ré san leistíí ar roimh ach mar a chin sibh son an na flaigí timppla na Páirce tá de séide ní léon dát faoi son ach is tólimsa gúnráide an Clár ar ag nuair a thug chúnta an Chlár stánáil ceart do chúnta Luimnaí go mé sé difriúil an sa am líana agus gandát Luimneach a lorug áte bhainteach a gluthe canis na mún don giadúir ó an bblion 998 gandát hín chun dán arsúil am má sa bhrancin blian san agus bhí mar óg trád á raibh ach ní fada go míon na bliantamach agus ní dálim sa go mar chéine chuoinú go dógach sé an fad cíanna ar Luimneach cáiliú de gluthe canis na mún ach dhéach sin go dtíireach a hála ach an réitórin san cormach daoine inis olaf chunan líróide chahabhisteach a seaachta san inis cé cháileog do gluthe canis na mún agus an chaidsan buiteigh sin díireach an sanna captéan na fórne Dylan O'Brien inis cadíanana se leis pas láimhe go dtí Oisín Sexton pas láimhe Craobhacha agus hefachtaríise a siúd ban oscailtan san do Oisín Sexton ráid sé sin leis ar ruthar a casa sé timppla inis chomhfada le James Doherty agus é siúd a thuirt fan spreoch an chiaglúiseacht ó chúnta an Chlár agus bheas lochtaíochta an furan bailile go raibh sí sin seolta thar sé trasná nach chiocht ná raibh iirecht a methir fóríl mar sin an son ó chúnta an Chláir canach leneomatú mar sin a mehansa a barcaí Chíosóg Craig McInnes gam le scéal atá sa bháide an son do chúnta Luimnaí Tá crúmór de fearras son agus fada héin se lei sin agus pe sena chuimhlinn cartan son na Lár Páirce a cha buitin son a chúnta an Chlár agus deanta go maithe Josh Maloney pas Craobhacha go Seán McMahon nach leag sé siúd láimh líróid ar a dal a deire réitóir mar sin ar an Neville a thóga sin agus cho fada le Coolan Quigley inis a tuairt na caide chun cín agus a pas láimh úsáte go siúd an pas fachta ar naise gach ní raibh seábalta sellbhich mead ar an líróid agus Diarmid Comer inis atá teachtamach leis Gríon éimireoir Lár Páirce Conall Fennel pas le Jarvan san O'Connor agus inis tá sellbhan sa ge James Doherty ar líróid íirecht a bháinna mehead fórílhaigh siúd ach siúráilsa tá Cluiche an son géalte i gceall Lorcan Murray ní raibh an dara rá i gceann réiteoir ach James Doherty na héanúir a ghain sé siúd sellbh ar líróid tá cuma dain séad a chuir bhín sé déirigh an spásach rathú a gcóir deiscórála ach inis tá deiscórála fachta i gceith Craig Reardon agus ní bheith sé sin plí gan na gaothe ábhadín fada amach a mega fadig tá an fadig ach níla crinnis aige mar sin há iirecht a methe ar fóríl an son ó bhuachalí chúnta an Chlár ceanós ar chic ó Craig Reardon cean ó James Doherty agus beag an cicamach inis ó Craig McInnes Cho sé fada leis cean déarna chalófágaráich sé fada leis le sin gála gaothe bhfuil ní dóchan le fá gáir ach bí siúráilta go méid túnchar ag an ghaoch chéanna ar an glutheach sellbh na caiide buitin san a Craig Reardon siar a hen sé siúd inis agus Diarmid Comer cadíannig Diarmid ráid sé siúd leis ar ruthar agus cín sé go bhfuil bearn oscailta san na Críolár a lína Críolár cosanta cúnta Luimnaí agus sellbh na caiide inis ag Brian McNamara teasna na Páircin san go Conall Fellin siúr bhórdan sellbh ag elim a ge chúnta an Chláir an sa lua sochlathe a bhfuil Cluiche géaltan san níla deir réitóir teasna na Táirce a hen James Doherty chúnta an Chláir inis agus sellbh cosan éireach caiisiad scóráilt ráíirecht chur ar fóríle cos cadíanna Oisín Sexton leis inis imirt chialmhar ó chúnta an Chláir imirt féin a chutha son be sé a díaraigh na deisna a chruthú Seán Ryan siar inis a hen siad agus neadar an mó pasatá tócach fiachar sin lagíirecht eile ó chúnta an Chláir ach tá sé a cruthú na deisna sin tíirecht atá ar methe ar fórílansa an bhfuil tíneomata methe tá is achas sa régan é a beidir glosifir sin thoran na gaothe an son is sa microfón agus tá an ré séide san ní léon dát faoi sin agus fada héin se a ríis agus a gaiidí an áda san tá imireoir Lár Páirce cúnta Luimnaí Dara Murray sin builte siarsaige agus an módíre núsáid an son i gceith Jamie Behan lán chulaí cúnta Luimnaí a cha sin garthamach inis agus sellbh na caiidan san ag Brian McNamara tá hí ag Brian a bheith imirt an levéalsa agus é siúd a tuairt na caiide chun cín sin pas le dar a bheith seach go Lár Páirce agus sellbh na caiidan inis ag Josh Maloney tá luas ag Josh ní léon dát fí san caiid le dar a bheith seach seolta isteach go dtí
am le scéal an son godí Seán Ryan las captain na fórna dianta go maithe Seán an son nach bhfuiln gramú san átá deir réiteir gramú á diantan son Dylan O'Brien mar sin séirchic eile bheith ann agus bheith Craig Reardon ó go goach chun eise ó thóga do cúnta chlár an rirdánach agus an ordearnach is asnal lá a thóg sé an iirecht son a chabáta sa so cró sé an líród son an dalamh agus díró sé fenna polaí a cha meis sé ábalta an chaidsa a cheola haris an trasnáin. An riordánach an is agus é sin builte níos a bhar bhfuil a fadaige tá cruinnis aige díreach haris an spotta dubh an son agus an chiad pointe don dránána fachta an son ige lán tosaí cúnta an chláir Craig Reardon ó séirchic téistlóh tíoireachta chur fóraí le cha sin inis builteach an is aige McInnes agus tá fachtan bouta an son I gé ó lár Páirc cúnta Luimneach Jake Summers ach sellh na cadi caiilte siú ach deanta go maithan son cahaló meithnaí ní raibh seannim le chun tosnú ach tá sé takeisteach an áit Stephen Kiley ach fiachar sin dro feasmhaig siúd agus an brú ar fada is á chur cúnta an chlár furin chadi Luimneach agus sellh fada chu Diarmid Cóbar inis cumad siimplí an gléach atá sé siúd a fáid ón tablíne agus siimplí Déantar gehanson isteach go Seán Ryan inis garisteach an nasóg ach drothíoireacht an son ó cheán ní bheith sé sásta lei sin agus begur rud éigentí anamh cúnta Luimneach mar tá na deisina áchrathú I gceith cúnta an chláir agus murach an cheiríoireacht atá a methe fóraí luas a chluicheann so bach rathe rásló agus caiimiid a nílamíad sé ómatú mar sin a methe ó chús an chluiche agus sin builteach inis I Joe Mark Nolan agus bhfuil sí sin builteach aige Mark tá a deir a réitóir agus annaíachar cúnta Luimneach sellh a bhhaint ar a gicamach féin Cá sé sin a thocrú ó sin Sexton in is siar a hen sé siút chofhada le Dylan O'Brien captain na fórne Dylan Chasnanson chofhada le Diarmid Comer cadíannig Diarmid leis ní úsáide sé a mó díreach ró I bhínig an sosa chéad le mar go bhfuil an rééisan na cuineach a numa go cos céimna tóca an son aige James Daharty solin go raibh léite gon ar fad son ach batún dianta aige James agus inis limanach ní dólan gráidir fiúháin istigige le cúnta an chláir godísa ar an Neville cadíana sé agus fiachar sin in numacha ama tócaige aran an son agus is sólan go gahaig an réitóir an líróid isteach an son nach caiig limanach dúiseach inis mar níl siad a crothú spástas na basanna níl siad a spáint chomh agus be siad a 9 séir an so muna rúseo siad as muna thug siad isteach sa chluthe go tapig Pegur rathe le cúnta an chláir gandát an chluicheháin san imar aige limanach godísa a cha sin caiteanard agus dianta go maithan son aige Jack Summers a báutasa cadíannig Jack leis na bróga bán dearaga Mark Nolan Pas seolta chuige siúd a cha inis seachún limanach agus Dara Clifford a teachtamach ó lína lán chúl Daran is siar a hen sé siúd chofhada le Larkin Murphy, siar inis go Summers, go leor an gad feiceige Summers, agus siúd inis a dul rúthar, a bhd níos aró limanach a báutasa, sellh na caidean sa inis aige ó sin ó Farrell, Chasnansa go Dara Clifford, siúd a thosaigh a glóiseachta, agus cad le Dara bhistechan son chofhada le Dara Murray, iirecht mór mílteach an son ar Dara, a chasí ábhlín ar pefnó lábh deise, agus in iirecht son a methe ar fóraíl, fágan son mar sin go bhfuil a scór mar a gcéanna. Cúnta an chláir a gcónaí chun cínan sa a réitóir. Ó, go mhfuil sé a gcuineh láb de ceann de chosantóirí cúnta an chláir agus cic 15 méadar a bheith ann. Mar sin, ní iirecht ar fóraíl bealgam. Sin a ghlám amach mar bheith me tuairt an tolas am nebh chearttíomh síma nó líonann an té le héad sonach. Seachúnanis Dara Murray is iirecht leisú a bhí lebhlocáilta síos a réitóir bhfuil sé me chun caintin son le berta imireoirí Ceann ó cúnta Luimneach agus stóilm go bé Lorca Murphy bhí ann ó cúnta an chláir neag go díreach ce bhí annach díróid míad isteach ar a gicinis agus neart na gaothe an ré adul ó neart go neart inis is rééis achas an son leidaíon na neart cíanach seachúnanis captain na fórne Dara Murray Tá sin buirte siúd achas ar fóraíl a raibh sé sin Harris ceann Rory Cronin agus amach ar fóraíl mar sin an chiaadíoireacht a methe ar fóraíl ó chunta Luimneach agus an cic amach inis a thógant ag Cian Corrie cá raibh sé sin leis
Ní a bhéon chic amach go díosach, breise garid an son, suas Clíán na Páirce, agus sellh na caide an son is go Brian McNamara. Pegur dul ó hebh na Páirc an so cúnta an chlár deanta go maithan son a go Conall ó dún. Beidir go bhfuir réiteoir, neidir a bhéon chalís an son ó Conall, ní chanacha má bhí, ach gan dát ní mé an réiteoir. McNamara is agus an chaid lascáltas was na Páirc ag McNamara Tráchtaireacht aige agus seachún is cúnta an chlár ar an luaiseacht agus sellh na caide is ag Conall Fennel imimeóir lár Páirc cúnta an chlár agus cadaí anna seáin is an dát seaamróga Cluiche imríonn seisiúd a chud caide agus go leor an gad feice go díosa James Doherty siar a hain James sellh na caide an son ag cúnta an chlár agus ag Craig Reardon seisiúd a tendaine go bhfuil point aimseige ach de scóráilta is ag Seán Ryan sin builte isteach ach ní raibh náid ag Seán agus isteach a lá na báideoir a hain sin agus seachún is cúnta limnaí agus Dara Clifford a chalís dentar gara san na deir réiteoir mar sin séir chic agus siar a hain sead an son go dtí Craig McInnes amach an son is go dtí an lechúlaí lár Aaron Neville a teabhar leis suas na Páirce agus cadí anna garan nach caiig tosa limnaí tá spáint chomh mar tá sé ró ris do cúnta an chlár ní tead a chur na leadan na siar chun an dain séir san gháin agus sin buailte amach agus inis is ige ó sin sextin atá sellh na caide siar a hain ó sin cho fada le Aaron Kelly sellh fada ige cúnta an chlár ó hús an chluthe go díosa agus denómat nó mar sin na methe ní fada inis go dtí go méid na fórne a dul a Joe an tobar se chun cúnta an chlár agus deanta go maithan son ige Larkin am lí scéal deanta go maithan son ige Josh Maloney agus sellh fós ige cúnta an chláir dearg deis scórála a chruthú an sa agus Tráchtaireacht agus bhuiid a chuoine bhar bháide an sa óran Cunningham a trabha leis ach siar a hain se arís ach a fíoch ar sin agus sin an tarna báta go bhfuil in líróid im heisteach go lá an báideoir an sunnaistigh agus chead iirecht ar fórín ach a béidir go léiríonn sé sin an chócht atá a gcéin roich cíanach tá fíoch an tíos an na bhleigh son ar a Páirc agus gan dá táimse suas ard an sa mar sin bhrafa an dré san áit go bhfuilm se seasta beidir náfuil se choláidir cíanna mothir a Páirc ach gan dát gan éon scór go díosa feachtaige limnach gan éon nach scór a bháinige cúnta an chlár a chu ríise sa ríise le cúnta an chlár a déanamh an sel cho deacair son limanach a chabhad níos a bhar inis agus pásaige Mark Nolan na teabhar leis suas na Páirce cad dhéana se pas láimh a Craobhacha agus de scóráil an sáin is ige Conall ó daoine ach cad é mar Cham hé mar jamú Jensen son stiginis agus an sé cúnta an chlár le Seán McMahon a dádul ar an frithún sí agus an chaid san cíteach ag Seán McMahon agus saol tuas na Páirc atá Conall Fennel le na citóig agus a pass an tóiste go ag Conall agus bhnis Craig Reardon sellh na caide ag siúd agus tá sé methe dulta óhebh tebh na Páirce agus siad na corsantóirí atá ag gimmart níos a bhar nás na tosa an so a Páirc Chíosóg limanach agus an chaid san buailte suas an son ige ó sin ó fearil pas Craobhacha ga Conall ó daoine inis cadí anna seisiúd ach siúrálta tá chalís deanta an son ar Conall tá de réiteoir agus deanta go maithe agus a builteisteach an son go dtí Rory Cronin túr timppla a Rory ach deanta go maithe Rory tá má chin sead an pass inis Emmett Rigter deise ar bháid agus bhuiil sé sin fachtaige agus an trasna an buailte son ige Emmett agus ar an dara iirecht an son a fachtaige Cian Curry ach simmert immert a bhad níos a bhar ó limanach agus í deisiúnta an son ige fear an nachad slat Emmett Rigter bháide ach bhfuil iirecht san na trasnáin agus amach a chuise agus deanta go maithe Cian Curry ach deiscórála cinnte caiilte limanach ach chalís sin is deanta an son i lár Páirc agus sellh na caide inis ige Conall Fennel isteach a hain seisiú go dtí James Doherty agus beidir náfuil le lá an scórála deanta ige éanadas na fórnin sa ach bí siúrálta gúil cilblinn túnta an sa agan agus sellh na caide inis ige Oran Cunningham cadí anna góran leis rá sé siar an son go Conall Fennel a fiachtar céim ráhatá ige agus pas láimh a tu go dtí James Doherty an son amach inis go Seán McMahon cúnta an chlár fáinach mar a háid ó tús an chluthe siar go Oran Cunningham sin buailte go háir ige Oran agus a buailte go Crain agus hiachar sin ní á ceart ar a déhile an Páirc Emmett Rigter a chobríidir an chaid san suas go fáin a chroíidir an spás an son
Don lechúlaí chlé óran Cunningham agus seolta Harris a trasnán aige cháfaointe mar sin ige fuair na háte cúnta chlár sellh buitige gic amach Conall míní inis cadí anna Conall leis seo túr de chosantóirí cúnta limnaí timppla siar a héinse go Seán McMahon inis a ddíar spás a chrothú de Craig Reardon agus úsáidin se siú de Ciceanna agus inis tá sé dábalta na scór na gainsú agus tá tíofaointe chlár an scór an so ige cúnta chlár na héin íarachta tá fachta go seachas séir chic ó Craig Reardon iad san fachta ó nimirte chu agus fíoch an bhfuilin réiteoir Cormac Dinín chunrális na fórna dul Joe an tobar níl agus sin cic amach le darmh agus an bhfuil Aaron Neville ab de sellh chimead ar a líró táach a réiteoir an son a rá godánig canar fennel isteach ábhírín ró láidir agus cíimiidirnis an nocht for cárta ní an for agus ráha tucan san do chanar catú bheith cuaramach uachil nó isteach an ainim in seach a leabhar na réiteoir ráireach seachún in slimnach as bhfuil freigracha an dáfaointe facht tappa go fuair cúnta an chlár sellh na caide an son ige Jack Summers go leor do feice ige siú pas láimh seoltaige go dtí Dara Murray siar a hen sead inis cho fada le Lorcan Murphy a teabhar leis a sin builte ige Murphy agus sin íarach le dearbh an chiad faointe don dránán a fachta ige na cuairtóirí agus a fachta ige Lorcan Murphy agus sin díreach leis Chiad an chiad le agus astáling go le réiteoir a dul chun cainte an son lena himiróí tá agus ráló dul a Joe an tobar a cad é mar chléthagan an sa beidir nachfuil go leor scór na feicegan ach tá pointí úntacha gan agus ní lirid agus órlach géilte ag ceann dos na fórnan sa ach mar a hasan rodí siad na siad fuair na háte cúnta an chlár atá níos a hásta I duine amach ná na cénaí córa cúnta limnaí tíofaointe fachta go san háíoracht ó nimmert ó Craig Reardon agus ó Oran Cunningham agus íoracht óthe séir chic ón bharcií anna Craig Reardon agus an pointe fachta an son I ggé Lorcan Murphy ach tá an tac sin na fata tárlú mar go móil íoracht le Emmet Richter an trasnáin níos lótha agus tá mar sé sin fachta chu beidir go mar níos íomhfiúil a chlár an scór ach mar a hasan sáhanis agus an breanlisce á gahab siar an son I guess nó fórna siad cúnta an chlár atá chun cín tíofaointe an ag pointe báin is gandát tá chluthe eile siú leis a lár na huair agus stolim hí sa gorcaigh atá an chluthe san siúil a barcaí chaomh buatóirí na bliana se caite ciarí nó champíní na mún is tócha agus iad son áíochant le corcaigh agus éonúir go mín ceachtar das na fórna san áíochant lena chéile bín seas bleodrach ní léon dát faoi san nach buatóirí an chluthe san gcuineh buatóirí an chluthe an sa ach mar a hasan rudaí mar a dúirt tá cúnta an chlár chun cín an sa tíofaointe ar chlár a scóra chu son agus gan ach pointe go dísa fachta I ggé cúnta limnaí agus a maichas son le íoracht mór grí ó Lorcan Murphy ach cíimiad inis céim seagar a bheith cúnta an chlár sin agus an cicamach inis áthógant I ggé cían choirí ten sé siúd chu sé garid leis a ceann dearnach ach is fada a héon sé leis an ceansa ach gan dát an Cluiche Leathcheannais Peile ní bheith sé sin tosnú go dtí na lethúir sé seacht agus siar inis Hen limonach leis sin Aaron Neville agus nábhreálós an cúpla scór eile a ghaimsú rimis an breise le hama siar a héin seadanis go Oisín O'Farrell le fiochan suas chunug seanson go raibh spás an son I ggé Jack Summers go leor an gad feice ggé Jack ach bhíidir isteachil gansaí le Jack an so agus deis scórála eile de limnaí agus má gaiirín lo seo a ghaimsú fágaigh son ná fuil ach an bearna is lú idir na fórne Dara Murphy, chuir sé an ceansa a dalamh, bhí íoracht aige ó chic 15 méadar níos lótha achas ar fóríl a chuig an íoracht san. Móna lína himlín Dara a chud caide le agus éis Trúd fans beag bhfuil cuman am hasar ná go bhfuil se seasta an bhfuil mar cúil sásta leis tá mar go bhfuil an bratbáin áirithe agus inis níl ach an bearna is slú idir na fórne
Chifuinte ag fuair na háte cúnta an Clár, gáfuinte gas na cuairteoirí cúnta limaní an meg liman na chábalta áte bhainteach a gluthe canis na mún den giadúir ó 9 an ócha hocht Richter bhfuil se siúd a trasná níos lutha passeolta stachan sunna gach drofas agus hí se sin áh dín róiasca an sun hir de Aaron Kelly agus na línta glanta ge siúd agus suasinis a hen Dylan O'Brien, captain Fern, Cúnta Clár, Dylan a Chowlesh, Suas na Páirc ach siar a hen Shenish, Green a Lavador and son Conor Fennel, a Macha John Clehan a White Conor ach Mayin, Shea. Al Larkin Murphy bhí an rúiseacht an son agus é sin builte siar in isise ge chomhfada le Dara Murray pas tóistin seacha an son go Conall O'Doon in isise teall leis suas na Páirc ach éidir go tóig ach tití seo in isise nimmal na Carnóga seachaín lántasach an son Rory Cronin mu sin ábalta sin gisins má híochan siad suas an son hí spás istigi ge Ronan Quirk ach in isise siar a hen siad agus shelf na caidan son isise ge Oisín O'Farrell Oisín a Toot Friends Björk ach fiachar sin beidir siad a cheart again bádúir Cian Curry scaile leis an gadsan mar bhí iarracht le Oisín O'Farrell dul fóríl ach cicta had a cúig méadar atá de limanach agus muna bhíidir dústethe an son sa chiad cúpla nóma don giad le bí siúrálta go bhfuil siad na rúiseacht inis agus cíimiid cadíannig Dara Murray leis an iarracht Tá iarracht a bháinim head fóríl ó Aaron Godisa agus Count Seolta Harris an trasnán aige ach cíimiid inis cadíannig Dara leis seo agus é sin buailte ige agus an réad ar a gobal inis Ciobháin agus hí sin Seolta Harris a trasnán Anson ige Dara Murphy agus na fórne chóscór ansa a barcí Chíosóg inis agus bhí clas limaní rálamsa ná bhachan crut Ciceanna Clár a scór fé mar a sa bhí sé BEO hain agus an brúinis á chur Cúnta Clár agus chicamach le Cian Curry agus é sin Seolta Harris a taimlín ige agus ná bheo lo tá raidí sun chun cínan sa ige le hamon dénóma tú mar sin a dodol God le ham agus é sin builteisteach an sanna ige Murphy agus tití seo stigan nimmal na Carnóga agus bísráilta go deisian sa bháide chu ach dáach an passan Seolta ige Rory Cronin beidir go raibh deis bháide chu ach fiachanis go bhí gur bíad buachalí limaí a me chun cínan sa hanis chear a faointe agus na cuairteoirí tí faointe ige Cúnta Clár agus péní a bhí i budéil Penny of Warder on Tober son, get in British Ishke, Hasha a Caruga Moorlo, I get Jack Ruchtinish, I get Cúnta Clár Tachtamach, or in Cunningham, Cadiana Shashulish, past Craobhacha get on son, I get Shelf na Cadinish, I get Dylan O'Brien, Bean Chad Toast, Bean Chad Fine, or Cúnta Clár, Neil End out for son, Diarmid Comer in his Shelf na Caddy get shoot, Achtalium and Brabble to Emirodi Hurchier, I guess yet a Diarig on Spas and the Vigel. Nach Yaramach ach mátá tá spás fachtan son ige Conor Meany agus lenne Citóig an son agus é Seolta Harris an trasnán an son ige Conor Meany agus inis tá na fórne Corum Arís na fórne Corum Arís an so agus an kickamach á Hogan an son ige Craig McGuinness Craig a fiachant Osa chóramach agus is fada héinse agus an chuiblint cartan son na Lord Páirc a sin briste síos ige Emmet Richter agus ní bhainsa nach tá an séirchic go nótha ige siúd agus cailó meithní a thóga ige seo ní áí thógaigh mu leiscéal sin timireoir Lord Páirc a Dara Murray inis agus é siúd a fiochan is caiise sin a thógan go tappaigh mar ach nó mar an son níos lutha an réiteoir Cormac Dineen chuir sé Pinos limanach nó náráidir a thugann san go tappaigh a fiachar in neart atá ige Jack Summers an son
bí siúráta go raibh rial an bhaintáiste ach ní raibh an gá le rial an bhaintáiste láimh bháinige idir líróid a láimh eile idir chéalaí córach agus chuir sé an nasóga sin agus sin puinte an chluthe agus fiachanis go bhfuil limanach am chun cín. Chuig faointe an aige ceair an cic amach fada tócan san aige cían choirí sellh na caiide buirte aige cúnta an chlár ní fada bhain le hamansa a barcí Chíosóg in inis agus Cluiche Leathcheannais son James Doherty ach fiach cé cho fada há James teachtamach don gaid agus is socha go léiríonn sé sin an neart atá sa réansa a barcí Chíosóg agus níl tasan saora buailte linansa ná brothal ná é ach fuachta nóir chúnansa a barcí Chíosóg dear an nóir dórlamsa go bhfuil 8 díag Celsius buailte linansa an inis dearm sé leis an nóir dóir há tú mí cheart mar níl se cho tesan ach a módíach a úsáidan sa inis agus í sin seolta seachan san cho fada le róirí cronin deanta go maithe ge róirí mar gur a berta chosan tóirí cúnta an chlár son agus inis bhí deise gur bháide cúpla nóam atá hen a cíimí cadí anna go réitóir agus se bhí sé le fiscint caiicí so hen ag glethe canis na héireann chluthe canis na bliana se caite curach an pinós cíanar Sean Broderick báideoir chiarí agus inis deisiúntaach an sa i gé limanach an sa nach é sin blocáilta lena cosan san i gé cían choirí beag daoine rá ach náfuil cad agin báideoir a chos chúsáid tá achas tónamsa go raibh Emmett Richter a bhd i bhró chóngracha agus an carta buí nachta han san cían choirí mar sin chuige líróid i gine bh chos an áit in líróid an láit a chos a dul a gine bh líróid agus deisiúntaach inis i gé limanach bearna de cheir a faointe a chuidir na fórne agus anna chuiblintinis idir cían choirí sa bháide agus gandá captain na fórne dar an morí feartha gimar go magadí agus hiachar sin seansálaid ná bhí naíomh seansálaid an son ige cían choirí í sin a hábháid agus inis sin bearna miad amach go chear a faointe héanna cúig agus na cuairtóirí chear a faointe go cúnta an chláir agus bís goráilta go bhfuil teanna chuiblint an sa trothúna dé híine candát íine deir a seachtain an saoire buincan sa agus deanta go maithan son ige Emmett Richter fear a bhuanóigh an chicéirice an son do chúnta limnaí agus sellh na caiide inis ige ó sin ó fearil agus seachún inis limanach agus deis górála áchrathú an sothacha a bhfuil agus a buailte siar an son cho fada le Jack Summers a siúd a teabhar leis agus bheas Jack Peter go raibh Cluiche Leathcheannaisach níle déir a réitóir mar sin dút a réitóir go leag se láimh an chaid an talamh mar sin cúnta an chláir agus beisiad san na díarag luas an chluthe a thocrú sí sanis agus i díarag an táma bheilt mar gan dátá séad a gimmart a gine cúrna gaithe a chan gaisan a neartú agus tá cúchna gaithe neartú agus a laidú ó tús an chluthe agus sellhanis ag Craig Reardon an chaid do cúnta an chláir Craig a gimmart go magadísa teasna héinse cho fada le Conall Fennell cadí anna Conall bert ósa góir amach agus a módíirech a úsáid ag Conall agus sin pas le darmhan san seolta seacha agus Sean Ryan agus sprú á chur aige cúlan cuiglí ar siút pas tu go bhhaige agus heachtain as aige Ryan si ar a héin se an is go James Doherty sin cosin bhethó cúnta limaní mar ní géileidir irid is órlach spáis san do hosathe cúnta an chláir agus lagaíocht cartan san agus cartanis go bé ar an Neville a dheog sellh ar a líróid a char an Neville plus do ghólainn fachtaige agus he sin dianta go gleachach déir a réitóir mar sin cic 15 méadar a bheith ann do cúnta an chláir agus cíimiad so go bé Craig Reardon a go amach chunaí seo hógant ach nílach puinte bháin fachta i gceith cúnta an chláir ómne se isce is thulann gur gá faointe ige limanach ach fiachar sin go bhfuil hen a dó nó hen a tífachtacha ó nóir go gcuadar a Joe an tobar agus bíon daoine rá go dagan na tharú ar a chluí le linn an breise isce agus deir sa leis na daoine san go bhfuil an ceart ar fad aige ach ní chuir sé sin isteach ná amach ar Craig Reardon sin iarracht mór gríomíte chuig siúd puinte don sco agus fágan san inis nach bhfuilach báid idir na fórnan sa Cluiche Leathcheannais Mionúir na mún na bliana fethe hen cheir an ómas le dul go le hama na cuairtóirí limanach chun cín héna cúig le cúig faointe sellh na caidan sanis agus Sean Ryan agus bíad
for in the heart for Conall Clár Ciceanna Nís láidir an sosachiad le siar a héintse inis. Seán Ryan, Shelf na Cadige siúd. Siar chofada le Oran Cunningham, pointy go dí sa fachtaige Oran. Tein sé siúd inis Joe, Josh Maloney, ach fiachar seo. Fine goni o Conall Clár. An las captain an son, Seán Ryan, pass siol to waige siúd, agus siar inis a héintse chofada le Oran Cunningham. Agus sin pass le dar of a shachsas Boston son, Conor Fennel inis, Caddy and a Conor leis. Agus me his siar an son, a rish go fada le Seán Ryan. Immer toastan so o Conall Clár ach ní bheisiad a chuiristeach ná amach for an limony mar go bhfuil na himróí fad hir a cusan na hain díal duine chu seachas imróí bháin an son istig in na le féin agus inis an chaidsan búilte isteach an son agus bear an Kelly tá take suas Siar a héin siad an son, Seán Ryan, immer toasteach, fiachar sin, níl ein spásacha, níl cosan tóí, limony a thuirt ein deis scórála do hosathe Conall Clár ach fiachan is Páirc go bhfuil deis an sácha agus an passan seoltaisteach an son go ó sin sextin ach sin sár chosint an son ó limonach idir das órach ní géile dar an son agus amach lóin is agus Shelf na Cadige son agus Jamie Behan siar a hen Jamie go Mark Nolan agus inis tá limonach dearg dul an únsaí an son agus sin deanta go maithacha agus inis Dara Murray a teachtamach leis pas crót an son go dtíana lán cholí Jamie Behan agus pas le dar bó Jamie agus lorig na Cadige harnáis agus fachta harnáis aige Jamie Behan agus siachar seo há se an glúiseach tosna siar ina le féin leis an báideoir Craig McGuinness agus sin seolta chasnan son ach tá an iarde an suniste ige Rory Cronin agus Rory a crothú deacrochtaí do lína lán chúil Conall Clár agus siachar sin glúiseach do hosnig leis an báideoir Craig McGuinness, bhí an lán chúlaí Jamie Behan feicálach go maith so glúiseach cíanna agus heol sé passisteach agus ní dólamsa go bé an passas bhar hí tú riamh ach mar a dúirt libh tá níar de sanna stig I get Rory Cronin mar sin má tá an ré le rám seolaisteach an chaid son mar má tá fear mór agat imil na carná go crothó sé siúd feibanna do ein lína lán chúil agus sin ráte gan tá an chaid san seolta Harris trasnáin I get limonach ón séircic Conall daon an báta ní gamna scéal ní héhí an a céileach Dara Murray an báta son captain na fórne agus fágan son inis go bhfuil Hen is sé sin na buinte ge limonach chlár a scór. Chúig faointe ige Conall Clár ach siad túdatá dul an únsaí is Seán McMahon is cuile seach leis an gaidan son nach sinna me Harris an taobhlíne sin sár chosint son ó cúil an Quigley agus deanta go maitha chud ón gic taobhlíne agus Shelf na Cadige is ige Mark Nolan. Mark na broga bán Darragar siúd siar a hen sé siúd a raise Joe Murray. Ní raise an bautas a raise Joe Jack Sommers inis a túirt an chaidan son ge Emmett Rigter siar go Sommers ein bauta bháin eile brú a chur ar siúd ach tá sé láidir tá sé de Shelf Ceimad ar a gaid. Mark Nolan inis luas a ga Mark ach ní a bhéin spát aige mar sin siar a héintse Sommers an son íarcht le sciúil bhaig siúd agus ní dháling go raibh furin bainisteocht de limoní sásta lei sin ach an chaid buat ar na se cunis agus hefachtan ige Dara Murray captain na fórne áirt le ha gimmert ige Dara sin seolta siar aige bhfuil sé sin seolta Harris trasán Wachail agus inis barna do chuig faointe idir na fórne sin seolta Harris trasán abáta ige Conall daon agus Conall limoní ag sioch nua a bhad níos láidir agus an teochanómat an sa ach címan son an muir taobhlíne a chur sin ar an ólas go meid gáneomat an bresin sa céad sioch nóg níos láidir an cic amachchan son ach a réiteóide rá go raibh drobhfuilin son agus túair sé deisdún ar fadanis Socrú síos mar beidir ná bhfuil scóir na rómhú arán nach héna seacht beag limonach sásta lei sin gach go háirithe an slí go dosnig Conall limnaí ach cíimiid an séircic an son go nóthaithe ige Conall limnaí ach peisiad chósásta leis slí go bhfuil siad sé mar tééis an breise iscin son agus furin bainisteochta limnaí gan dát agus furin bainisteochta nó atá ann im líana agus gan dát sé Kevin
Dennehin atá ganas ar a coachálaí Andy Lane agus na Ránóirí David Devine fear gandát ó chunta Chearraí ó Nangan agus Jerry Butler agus Michael Linehan agus beisiad san beo sásta leis an íireacht os na himireoirí. Mar hí sa caint le duine rinne seachtainna stúd seilm sa cogur le chuma Conall ní le tal agus na hebrecha dhéanamh suas a táí den éachreacht táí scuite chun éis bhtint agus nábhah se go má dá muhadí sé agus iad a bheith cáilethe do chluith canis na mún an giadúir ó 9 an 8 agus an cartar fadacha builisteach sin agus lascáile chaid san isteach I John lá tosach Rory Cronin chalís céilte ag Rory an bouta san ach tá sé a crothú Faibanna an sunnistig do lína lán chúl cúnta an Clár agus a Dakar I get James Cullinan súla chiméad mar tá sé I géile cúpla órlach ach fiachar seánis agus a cumátiste an sun ach ní bháin sun ach bhfuiln sellefachta ar náisica dara moríonis agus léirín sun muna stoppan tusa a gobar crothó tú deisina ar scórna agus sin obairúntaach an sun ó cúnta limnaí forhórdas na fórna bedí scríte leis a chaid san bedí ráth sí sin mé thar sé taimhlína híach náfuil héna hocht le chuig faointe sin sé faointe ar na fórna amach a ráid se tánaí ar den sun a Jack Summers agus dianta go maithe get Jack agus head trabhfuil leis an sun Shelf na caide fachta éir an darí arach Nolan inis si ar chofada le Aaron Neville Summers inis amach an so a rís go dtí Mark Nolan na bróga bán dearaga ar bharc agus te se teastan sun go Conall ó dún agus iad sun inis I díarrig spás a chrothú gáibh féinach sin builte seach sa spás agus fiachar sin ach sin sárchosint an sunnistig ige Brian McNamara agus an nádóg Dearnach séite an sa chiad le agus cadé mar chiad le a bhígan hí tífaint ar Clár a scór ige cúnta an Clár sola dosnig limnach I gimmert in éachar ach péinaí a bhísna budéilisce an sun ige le ige an brise isce is ige limnach atá an láimh an nuachtar ó hin Ciceáirice ó Dara Murray tá gimmert nútála a Lár Páirce fágan sun maisin go bíad na cuairtóirí a háchan cín héna hochtacha sun ar Clár a scór chuig faointe ige cúnta an Clár agus Bemídna ar náis leis an dara le go lua. Páirc an trasnán. An riordánach an is agus sin builte níos a bhar bhfuil a fadige tá crunas aige díreach Páirc an spáir fáinach mar a háid ó tús a chléthe si ar go óran Cunningham sin builte go háir aige óran agus a builte go crín agus hiachar McMahon in is a díreach spás a chrothú de Craig Reardon agus úsáidin sé siú de Dasóg agus inis tá sé dábalta na scór na gainsú agus Dara Murray si ar a hen sé inis chofada le Lorcan Murphy a teamh sin builte aige Murphy agus sin íarracht le dearbh an fianna himnaíon dara a chud caide le agus inis Trúd fans beag bhfuil cumann am hasad há ná go bhfuil se seasta an bhfuil mar cúil agus sin builte aige agus an réadar a gobal inis bhfuilte stechan sanna aige Murphy agus tití seo stigan nimmal na Carnóige agus bísráilta go deisian sa ar bháide ach tá amach an passan seolta aige Rory Cronin béidir nimmal nach I ghearamach ach mátá tá an spásfachtan sanna aige Conor Meany agus lena citóig an son agus seolta Páirc an trasnán an son duine chuir sé pínós limnach nó náráidir a hágann san go tappaigh a fiachar in neart atá aige Jack Summers an son bísúráilta go raibh cían choirí sa bháide agus gandá captain na fórne Dara Murray fearratha gimmar go maga díosa agus hiachar sin seanstálaid ná rá go dagan na harú chluí le linn an brise isce agus deir sa leis na daine san go bhfuil an cartar fadaige ach ní chuir sé sin agus fachtansa ige Dara Murray captain na fórne áir chluá gimmart ige Dara sin seolta siar aige bhfuil sé sin seolta Páirc sé trasán háis agus cumátiste an sun ach ní bháin sun ach bhfuil an sellefachta ar náisica Dara Murray inis agus léirín sun muna stoppan tusa a gobar crothó
Son Ciceanna le agus tónn go bhfuil the Cilíonn Gavin take chun Páirc an son de cúta an Clár cá mé chin tú cé a tócameacha go a bhí sé cloiste sanna go mar cíimiad an son líródin is caite áirde agus fiachar seo limonach gan dáta gimmarte goine na gaithe an so tarna le agus deanta go mahan sanna go Conall ó daoine is se lorig sellh na cadiarnáis agus a fachtaige agus é teabha leis an son nach bhí sé sa léir fiúbháin ónáid gorása seasta go raibh a dhéansaí ásteach an son mar sin séirchic ann do limonach agus cíimiad an so Dara Murray, captain na fórne, céile ach tán ilinn so géir go má ach tá sa gain go bhfuil sé beábalta an chaid san na lascáil agus ní bháin go bhfuil an mí na fadige de an á ach bí na cruinnis leis agus is imiródhatha captain na fórne Páirc imlín chud chaide gan dát le móna lín agus éis Tút fé sin agus a gunna na gaithe sin buailte bhfuil sé sin seolta thar sé trasnáin níl abáta san Fágan son an scór mar a bhí chus sí sa son síos go taobh na Páirce fada sa bhí an breise le hama ar siúil agus tám se ráibh go míon an ghaith san na gáardú an neart a gáardú agus a laidú agus seachún is cúnta an Clár acha an sellh na cadi caiiltin son agus é fachta ar nasin son i gé Jack Summers agus cadémarch le haimir i gé Jack agus dara an son i lár Páirce agus an Cluiche déanta an son ar gara agus sellh na cadéis i gé Cathal ó Mihúna Lomahúna, chasna a hin siú go Dara Clifford é take suas ó na lína lán chúl agus é sin seolta thar se trasnáin an son agus seachúna is Cathal ó Mihúna Iarach mór mílte cho chahal agus bhfuil sé fachtan son a Conall ó Doine nach a réiteóir rá béidir go gur is lá leis sin a Conall óchan ach bhí sé léitige gur raibh sunk beag sa drám tucha Conall waig agus an adóg séite an son ige Cormac Dinín ach fiachar seohan is an brútá achar ige limonach cúnta an Clár agus iad i dtíarag breise suas na Páirce agus is leo san a bheith sellh ón git taobh lína sa ó sin ó fearil inis agus buile sé seoisteach a Joe imil na Carnóig ach lagíocht an son ó sin agus a gine na gaithe neidir cad a bhí sé a chuoineh go dtíireach ach seachún is cúnta an Clár ó sin 16 ach fiachar sin falla de dhéansathe glasa os a ggóramach éonúir gin sé dtíireach breise suas na Páirce ach déanta go maith an báta sanna go Diarmuid Comer cas lábh tu go bhaige ige siúd agus inis is ige Aaron Kelly atá sellh na caide ar nasin is go Dylan O'Brien passa seachtas pás déanta go maith sanna go Brian McNamara agus inis tá imiróí ar an dáheh ige Brian chas na hése an son go dtí Dylan O'Brien Dylan a túd fensbreach ach lagíocht an son ó Dylan hí na imiróí las mocha las stigre ach thug sé fé iarracht agus din semach bné Iarracht idir a cúigetá a methe ar fóríl agus fág bhfuil tícín fáca istigh chu a lá na bádóra cían McInnes agus ní bheith siad sásta leis sin mar sin héna hoc dí chuig faointe fan an scór mar a bhí. McInnes agus fadamach a hen se leis sin agus í sin fachtan son a gan lán chúlaí Jamie Behan agus ní bháin son Mark Blade agus a fachtaige agus níos sellh na cadige ó sin ó fearil ó sin passan son chud go dtí Dara Murray an túirt an pasfuig siúd agus é leanúnta raig go ré agus sellh na caide fachta ar náisiige sin mar chéalhar an son ó gara chunúg sé go raibh imiróir tacht teasnair scíl sé leis ach fiachas son go bhfuil séircic tucan na cuine Chéan ómata me an tot a tarna le an scóir ar begus Tá sé cloiste gona bhfuil na fórne ar chóscóir híos a barcaí chaomhann san Ciarí agus Corcaig gan dát buitóirí an chlathe san gine buitóirí an chlathe ag glethe canis na mún a bheith ar siúil seachtain ón luansa ach seachún is cúnta an Clár agus sellh na cadige Seán Ryan teas na hen sé siúd ach drof fest tu go bhaige ige Seán an son agus a bhadró escan son do cúnta limnaí me chun lo doin ábalta sin ich meadisteach tá agus hiachar inis agus seachún cúnta limnaí ar a bhrethúnsaí Dara Clifford an asca Conall a dúir se chaid san an asca Dara deanna se Clifford inis pas le dára an son go Emmett Richter agus nábheáil ó scór a chaimsúigh sin lena citóig ach hiach go bhfuil a galar cíanna a churásta chunta limnaí a cha léiríonn sé sin cuacht na gaíhansa a barcaí Chiosóg in inis mar go ghaige iarracht san isteach a lán na bardóra cían choirí agus níl na ceachtainna
níl na ceachtain na fála me go limonach agus chearcamach mar chnucadar go dála sé sin go mion minic sa chiad le chunta an chlár agus an módíach á úsáideisteach inis fearrile ha gimar go maithan san ná cúlan chuiglí iste go líonar lán chúl chunta limonaí agus beisiad sásta lei sin agus ní bheith géon dáhaíachar ar chuiglí trúd fé an séirchic sa go tappaig mar tá siad sé faointe chun cína gcónaí agus chúig nómad agus a bhreise mehansa a barcaí chasóig an inis. Cúnta limonaí a díar a Cluiche Canis na Mún áte raimsú in Cluiche Canis na Mún don giad uair ó an 9 agus an 8 cuinigir. Cín chuoinm héin cad a ví sé an bh 9 an 8 a gobar is tócha ná tegann de mhiltíach se chun inis chunta limonaí a dal ar an úntaíoch lagaíarcht an son agus é fachtar an son I get Diarmid Comer, Diarmid amach inis go Oran Cunningham, fuair Oran pointe sa chiad le, ní sa bhar ó cúnta an chlár inis, agus sellh na caidan son ag Conall Meany, fearil a daimteag pointe sa chiad le, agus é sin seolta seach inis agus Sean Ryan, ach sár chosint ein bhauta bháin eile ó chosan tóirí cúnta limonaí agus a chadsan I mehe maris haris an taobhlíne agus amach do chic amach do cúnta limonaí agus Craig McInnes. Craig McInnes inis an réitóir ráilis brotsa gur a Craig go bhachal mar ní bheith agla siúd in éachar Pínós a chuir mar bhín se ó bhástáil ama a chaisin builte aige agus té se haris ceann na héine seachas Josh Maloney an son hir do cúnta an chláir agus Cluiche Leathcheannais an son agus íarracht mór mílteach an son agus í sin seolta haris a trasnáin sin éon freigra bhí tasáilte ó chunta an chlár ach fíoch go dóg sé beag nach 7 nómatóra agus tá an ré lo agus thóg sé 7 nómatóra an chiad scóir don tarna le a raimsú agus an cic amach inis áthógant McGuinness agus amach a héintse agus ina chuiblinn cartan son agus é fachtar nasan son ag Diarmid Comer inis agus seochún cúnta an chlár James Doherty pastóiste seach ag James an son chofada le Sean Ryan an nasan son go Conall Meany ach bhí a chuir sin ní le an chalís dentar chanar a deir a réiteúr agus inis an tonadí Cillian Gavin siar a héintse siú chofada le Sean McMahon ach tá na ganzathe glasan son hir de limonach agus tá sé dacr a cúnta chlár ein scór a raimsú ach bheith go raibhara obair chruagaí anmh donscóir son tá sé sin seolta haris a trasnáin ag céile ach Craig Reardon fágan son inis nach bhfuil a cheir a faointe na fórne héan a 8 limonach 7 pointe ag cúnta an chlár gandát ní a bhéin faointe fachta limonach luas sa tarna le is ála go tá an scíal an sa chiad le gam síal ní a bhéon scór fachta lua cos ála go bhfuil scíal mar a ggéanaan san sa tarna le seochún inis Craig McGinns agus é sin builte amach aige agus há sé seán á rúiseacht Oran Cunningham sellh na caidir fachta ige siúd ach siar leat a deir a réitóir Mark Bléite tócaige agus caid mór gríla seoltaisteach aige is go dí Sean Ryan inis a cíine bhar bháide há sé siúd a dumach tóg sé nó go cos céimena ní in a réitóir lena háran ach hiad sé an chaid san i cheolathar se trasnáin míális mar go móid se an pola ach fiachal sahanis agus tá gaile seolta cúnta an chlár agus Dylan O'Brien a buachtant an séirchic chomh agus a dul chun cainte an son is tólam le Jack Summers an réitóir an nocht for an cháta ní dólan go le an cháta go dtí san nochta aige cíimiid is Craig Reardon take chasna Benda sóg a rúsáidin Craig nó me seábalta an citóg a rúsáidin cuméid go bhfuil seach an tóid fe leis an cos das agus béilinn géir ar fad agus é sin buailte agus bhí sárás son bhí nilinn son ábhrín ró dhéir agus is ar fóríle chuig an éirecht san fágan son ghfuil hen dó tí chuig sé iireachta me ar fórí ó cúnta an chlár
Gan bacintas na hiireachtaí a chuige seach go lán na bádóra an son cían McInnes agus siúdadul amach fada leis seohanis Joe Lár an ghart agus dianta go maithan son ige Emmett Richter bhfuil siúda trasnán níos ló agus a réiteóra tuairt an líróid chun cínan so gan éon scór go fóil fachta ige limonach so tarna le sellh na caidan sohanis ige Óisín Ó Farrell cadí anna go Óisín leis túair sé pass agus raig an passan go dtí Murray inis a buil na caidir stachan son agus dianta go maitha ige Ronan Quirk agus deiscóráil so ige limonach níor a bhéon scór fachta ach tá sé fachta an sohanis ige fearn na bróga bán daraga agus is tólam go bé Mark Nolan a fuair an pointe san an chiad pointe de bharc agus sé mark go fuair ach an kick amach có go amach tapig an son I get cúta an chláir agus iad son inis a dollar an únsaí agus béir an áfuil a lán scór na sa chluhesa ach bís go ráta go bhfuil an chaid san na glúiseach ó taobh na Páirce agus tá chluthe anna tainmhach an sahagan a gúnta an chláir agus inis seachún limonach agus Conall daoine teabha leis agus a túirt féíoreacht ar báide ach sin sárthabháilt an son Ige Cian Curry ach bhíoch go bhfuil sí me thar sé trasnán agus an dá scór a fuair cúnta limnaí an son sa chiad cúpla nóma tan tarna le cura ceall mar gúil rá faointe tapig in éige chéile fachtaige cúnta limnaí seachún cúnta an chlár tá díreach glána nóma diaga mehansa a déir an chlógatá ar chlár an scóra go agus siad limonach a háchan cín Dylan O'Brien is captain na fórne a dul leis a róthar pas láimh seolta stachan son aige agus an pas fachta Harnasan son aige Dylan siar a héin sead éis agus tháinig fearsach an Páirce Cillian Gavin ach na botún cíanna bhí á dhéanamh ige cúnta an chláir sa chiad le tá ála go déanta chus á dhéanamh chus sa tarna le mar sáilóim go bí sin an chúigú báta nó an ceathrú báta cinnte go ghaig an líróid san isteach a lán na bádóra agus má bhí gae le seolta cúnta an chláir tá an ghaig cían inis na seolta ige cúnta limnaí ach sin sár chosint an son ó Conor Meany agus sellh na caide fachta Harnaise ige tá cúnta an chláir teas na héinse go Brian McNamara Brian a bhuail an líróid san na isteach sa spás sin as cíalmhar a son agus bhfuil tead ábalta sin ichmead isteach tá le Sean Ryan las captain na fórne siar a héin Sean Ryan an son agus sellh na caide inis ige Cillian Gavin a pass san son seolta isteach aige agus sin fachta an son aige Sean Ryan agus inis tá bearna do chuig faointe idir na fórne Céile se bheith an swé an sa a barcí Chíosóg cé a cháilóig do cluiche canis na mún na bliana sa Cíimiid go bíad na corcaíg atá chun cín an son hís a barcí chaomhalár na thuir 6 pointe chláir a scóra go son chuig faointe ige Ciaraí mar sin cumann na maithasa bhuachalí corcaí cumann na maithasa limonach an sa ach an chaid buaitearnaisian son ige Diarmuid Comer dianta go maithan son ige Diarmuid agus cín go bhfuil anadí olaf chun tachan Páirce do chunta limonaí ach leanóid sa raig le cabhatha tarlúin sa hanis mar go bhfuil James Doherty sé sellh bháilte a chaid fachta an son inis ige Oran Cunningham teas na héin Oran go Dylan O'Brien chunta an chláir diagar níag i diarag teachtarnaisiach chluthe ach slána mothir a Páirc mar go raibh cébáistí a go níos luthe ach tá an fearsa tóiste deach ná ach fíochar sin i leadna duine semach go bíon sí uaireacht ó cheann de hosathe nó chosantóirí cúnta an chláir atá téis dulta isteach a lána bardóra Craig McGuinness agus beisiad bailithe go maith leis sin mar go bhfuil chuigíoireachta me fóríilmhathe agus amachchan is tá dara Clifford a tacht leis líróid pas seolta ige dara chomhfada le Jack Summers inis go dtíon lán chúlaí James B. Behan siú take amach onlín a lán chúl agus bhfuil te lorigir sellh a líróid an son Mark Nolan bhfuil te caiilte Mark bhfuil te buaitearnaise agus níl mar tá séirchic bronta an son chunta an chláir ach mar a bhí saráileh an son bhí ionadaí a propáil a tachan Páirce agus is tólam go bé ifir I feithid sí a bé atá a tachan Páirce sé cinnte Callum Ryan agus siúd a teachtaisneach an áid Colin Quigley ach ní dólamsa go méid Colin Ró díomách leis an spánsata go bhaig aige téis chluthebh éimirt an son sa líne lán chúl ach cíimiid is hanis an gaé an son agus cócht na gaithe arda hen bhálta bháin eile agus a módíireach an migíimiid sin ó chunta an chláir a cíimiid an casan son ó Sean McMahon seo chunta an chláir
Dylan O'Brien is ach an iarach tan blocálta síos agus Dara Murphy ní bháin go bhfuil Dara ábalta pointí a ghaimsú kickan éir a ghaimsú ach tá sé ábalta chosin ríis agus choma agus ag gimmart nútála fadan son do chunta limnaí héanna decha son agus 8 pointe ag cúnta an Chlár Dinún sé machchansa chlog ná foiil a chuig nómit diag a mehansa a barcí Chíosóg ní fada go me sead a dul a Joe an tobar se chún inis cúnta limnaí agus sin páscholcan san tu go bhaga chu ach dianta go mahansan ag Larkin Murphy agus inis sellh na cadansa ag Dara Murphy ar Dara Murray gam leis gial Murray is seol na cadin sechan sa inis agus má limna cialvar tá báid fáilin sa ach níl se ábalta sin a ghaimsú agus a réiteóir a rá go bhfuil Penny Ian Brian McNamara son go bhfuil an cartar fad ige agus go raibh sé sin gleach ar fad agus cíimi de sohanis an bhfuil na dí tachan Páirc do chunta limnaí tá sé de Sean Garrettínis tu sé sé na sechan áit Ronan Quirk ach bhí de se bháid an son ige cúnta limnaí agus tin semach dáach an báide san fachta chu mé mí se rá bye an sa ar bharcí Chíosóg le cúnta an Chlár ach níl se fachta chu Cíimi de sáis go bhfuil na fórne an tabarach tá an tesin na dul taobh na Páirce ní léon áthí son agus ní na cnéalacha go maithan son chun caide tá neart na gaothe ádaithe son beidir go gláisian tú tarn na gaothe is stigan son ar na chluasáin agus me leiscil ní agus an raní agus an go raibh sí sin na meisteach so bháide thugus mo thuúla an tesin me leiscéal go bailinn san tá báid aim sin san i g cúnta limnaí mar sin fiachar sin dó déir Chlár a scóra go san 8 pointe ag cúnta an Chláir agus an méid Éirí i níor Lazarus a muchalí cúnta an Chláir an sa a barcí Chíosóg Seas cíimiid Conall daoin leis an báide táchtach san de limanach. Sé sin builte machanis go Murray. Agus a fachta go Murray ach dianta go mahan san ag Diarmuid Comer in is sé tachtamach tá bádaí a tastáid ó chunta an Chlár ní léon dát faoi san dó déir Chlár a scóra ag limanach 8 pointe ag cúnta an Chlár agus dianta go maithe ag limanach agus cumann na maithas ar a son agus an gáiló sé son do Cluiche Leathcheannais Peile den giadúir ó 9 an 8 sellh na cadin is ag Brian McNamara bhfuil freagra ag buachalí cúnta an Chlár ar an báide son ó Conall daoin agus bhí an Tráchtaireacht na Holland bautas an nuair a fuair Conall an báide son mar bheas hen go raibh sí meheach ar fóraíl ach bhí sí cumata stig se chun cúnta an Chlár inis agus scórna tastáilt bhatha son sin buailte go háir sin buailte thar se trasnáin pointe Díagar ní agad tógtar na cosláin ach caiigh cúnta an Chlár níos mó ná san a ghaimsú dó i deine sé ag limanach 9 pointe ag cúnta an Chlár fágan san go bhfuil 7 pointe idir na fórne. Una díile tachan Páirc sa do cúnta an Chlár agus an cumarinn scíal go bé Sean McMahon a thug isteach. Agus una díile do chunta limnaí Callum Boyle an báta sa.
Cíimiad on the díile mar a bhí saráil a tachan Páirc do gúnta Clár, Seán Mumhan. An teachtamach. Seán Mumhan a teachtasteach. Is a siúd a mehamach go Lár Páirc. Ach se, Tom Chase an báidas an íscin rééis agus mu leiscíal. Se mí cheartta go mafíochar seo rigtar a Lár Páirc agus tá sé sin go maith ní leon dát fí son. Seo chúnin is chunta Clár a Tráchtaireacht blocáilta síosan son agus sin Clár chosaint an son ó Lorcan Murphy agus ní hamháin son ach go bhfuil an saoirchic an óige do chunta Luimneach bí siúráilta ná beag duine be ná beag dá duine bheith í seo a thógant. Agus gurtú a crasan son do Lorcan Murphy. Ní dólim sa go mbeidh aon dá order an Lorcan cíanna. Ach cóirlaí seachar agus tólim go mbeidh seábalta leanúnta raig ach gan dáta réiteoir a ráileo. Silibh tappa go bhachalí agus at spáinte nuair dóibh agus a rá leis besa churneomatí tá breise leis seo má bhíonn sibh sé díaraigh an tamsan na bheilte agus silibh na cadian sa inis go Dara Murphy, captain na fórne agus cad é mar tá spántas áta go bhaige siaran son go Aaron Neville, silibh na cadigel cúnta Luimneach agus é sin inis go Jack Summers a scuil leis a gadian son go Emmett Richter, hás básan sa go Emmett a teabhar leis bhil se teasánta chéad le ach ní bhfuil se an teasánta tarna le díadach isteach a gúna an angach agus báide eile fachtaige cúnta Luimneach agus iachar sin inne tí a déir Clár a scóracha son ná i bainte ga cúnta an Clár fágan son go bhfuil bearna do de bainte idir na fórne agus seochúna machanis a hagan James Conall le sin ach iachar sin cé go bhfuil se go mór chun cín cúnta Luimneach níl se a géalach níl se a géala idir this órlach don na géalaí córach agus iad a gimmert nútáil fadan sa a barcí Chíosóg i Luimneach agus an cumar iscéal go bíad súd a bheith a céúran sa nuair a héadfar an adóg dearnach ach seochún inis Callum Boyle a teabhar leis Callum a tú transcrioch lágíoracht bhaig siúd ach an íoracht son a methe fóríl tí a de le na bainte níos lúna dénómat le dolan sa a barcí Chíosóg cá raig canar cían carí le seo raid seamach a Lár na Páirc ach an láimh an uachtar ó húsan chluthe an son a gé Luimneach an gic amach agus dianta go maithe ge Jack Summers ach tééis an brú techt ó cúnta an Clár an bhfuil an brú sa techt a bhríon ró dhéanach béidir ná foiil tá ámacha ní léon dáit faoi san dénómat agus is tócha péní breise imreo fracht tá bádaí a tasáiltha Craig Reardon na me sé siúdábal a ceanna gaim siúd a gundú an Clár bhfuil sé siú tarcha chun talún. Cíimiad is sanis cadí anna go réiteoir ní dólan go áibh se ní dólan go raibh se leistigh don gceanóg mór agus saoirchic a bheith ann do cúnta an Clár nó béidir ná a bhéon chalís déanta ní raibh de réiteoir ach go mlocáilach síos é iarracht an son agus sé Craig a thucaigh amach an riar dánach chun í seo a thógan tí a de sin scóráil díomhar a gine na gaotha bádí a bhó an chluiche agus béidir go mbeidh fiarna leis an ráte san tránón in nuamhach cím leis tíos chum sa lucht banistíochta Luimneach agus caiigh go bhfuil sead san sásta leis an taspántas á tu go bhaige chu gan dát dhimríidir cúnta hibredáran an tachtain Ciceanna fuardar an ceanna sfear or a son agus béidir go gáir se leo go raibh cluicheháin imreacha go díosa ach seochún inis Reardon a gur sé sin isteach a Jonah Carnáige ní anna céal leis an íarachtain í sin seolta thar sé trasnáin mar tá go leor amacha cím sé inis Chlár an scór an sa in glógar Chlár a scór sa go bhfuil 8 neomad fáca agus 9 bainte idir na fórne ach dá méid is ábalta pointe nó có eile a ghaimsú agus báide chuach son Luimneach fe bhrúan sa óran Cunningham a son a cha sin lecha síos agus teanta go an son a Conor Meany siar a héin sé siúd chófada le Diarmuid Comer Diarmuid siar go óran Cunningham ní se cho feicálachas a bhí sa chéad le óran is a teabhar leis sin cad le dearbh seach sa spás a Joe an lán cholaí ar yes an son Sean Ryan ach má íon Sean Ryan
Goma yin cosantori Conall Nisa Var agus ó sin ó fearn stílan sacr ó húsáid ige siút Shelivinish an so ige Sean Garrity pas láimhe siúlt an son ige goodí Jack Summers cadí anna sé siút an asca Garrity agus sé siút íala heisteach elastig the lína chosanta Conall Clár agus an tonadaí díreach haris an spotta dubh agus painted an Scott an son Aco agus siachar sin Conall Clár I diarrig na farab a húirt suas na Páirc ach gan dát nuiríonn an siad son crohín siad spás tá hosa Conall agus an iirecht son seolta haris an tasnáin ige Sean Garrity chaslin is sé héin Conall Clár go dtín tonadaí Sean McMahon a tháinig isteach in áit Sean McMahon ní dóling go bhfuil gael latara mar gamach seanna buid beidir go colcarach iadach bach seanna tamach ráide háir agus bert bhúnach agus amach Sean ar a murticha ach cíimi is up onadaí eile a prapáil agus a olaf a tacham Páirc agus sé cras a thuca isteach agus tuca sé sin isteach in áit Mark Nolan aber chruig deantaige Mark ó hús an chluibéad an ofil sé sin feicálach ar an scáthalaán a go baile ach dáma fá an sa a barcaí Chíosóg anú fá go bhfuil anna chud kiloméadar rite ige fear nó buachal nó bróga bán dearga an son agus anna chluthe imar ige Mark ach sé crasá take isteach an áid an saorchic san tóca ige Oran Cunningham chasna a héinse chófada le Diarmuid Comer Conall Clár Shelibh na Cadde son agus ige Sean McMahon sin builteisteach anis chófada le Craig Reardon Jamie Behan ó iachant le siúd agus deanta go maithe ige Jamie gan iad a scé órlach géilte an son agus fiachar seo chuadar chun cíneach a siar a héinsead agus ní raim seo tús ceor na marsin ach caiisiad a bheith feinach mar níl éon spás an éile an son ige cosantóirí Conall Clár agus seo chun inis Josh Maloney agus cad a háisiad a déanamh Conall Clár I dtíarrig an spás a chruthú agus sin seoltaisteach an son ige Oran Cunningham ach lagíocht a bhaig siúd agus hána son ar fad ón brú atá cosantóirí Conall a chur ar thosa Conall Clár níl éon spás a go túirt fensbreoch agus fiachar sin chuig nómad fáca an sa an ag bua starúla ige Conall agus an meisiad son na céúr ag deir an chluthe gan dát buatóirí an chluthe son áíochant gam le scéal le buatóirí an chluhéil agus cadé mar ghálan son ige Richard ach an chaid san seoltaisteach aige ach dianta go maithan son ige Josh Maloney ní hamháin greibh seábtain líróid son I chumad gam le scéal ní hé Josh í an éachreach Diarmuid Comer agus seachún inis Oran Cunningham agus caiisiad scór a ghaimsú an bautas a Conall Clár ach an imiróí féin a teach chasna ar chéile Shelibh na Cadde inis ige Lurkin Doolan inis a seolan na Cadde son ach hiachar sin Conall na fearra fuair báid ibre a ródó do Conall a teachtíar a teachtar chá a gáir ar a chosantóirí agus sin me haris an taobh líne ach beag limonach breásásta lei seo mar tá an tám ábheilt a gcónaí agus díagar níag tá sead a teachtarneis díagar níag níl sead a teachtarneis a chluthe cad a hamarráineachar mar go bhfuil an brú atá cosantóirí Conall a chur orra tá sé díobhar ar fad agus ní léon spás á dhéalacha McNamara inis a teachta gáir ar a thosathe agus sin seolta neis aige go dtí captain na fórna Dylan O'Brien a buil na cadisteach an sahanis de scórála ag an tonadaí agus sin builte haris an trasnáin an son ige Sean McMahon agus fágan son inis go bhfuil bearna do na buinte idir na fórne agus le hama sriste go hís a gorcaig agus réthrás le corcaig sa chluthe san go dtí sa héana na écasan sé faointe ige buachalí nó riachta agus gan dá Craobhacha chéile buite chu go dtí sa ach seo inis cím go bhfuil Ón O'Sullivan a prapáil a teach chun Páirc do Conall ach Richard a ríis agus an buchail sáthart agus tá sé gúsáid na héan orlacha tá nach chur chun an chaid san na bhuachtain agus seachún Conall an spás á goscailt go son agus an pasan seolta teasta go dtí sé cras meid sé ábalta Shelibh a bhuachtain déir in líróid níl agus sin fachta inis ige Ón gam is géal ní hé Ón O'Sullivan an éachreach Sean McMahon puinte beá fachta ige Sean
cúpla neomata óhain agus hen sé séar an son go Josh Maloney agus básin is ige Oran Cunningham seirbh na caide fachta ige seohanis ach fíochtá hen dótí seisir héar an son ige cúnta limanaí agus ciúrnú cahar eile a tatí ar a gáir agus gan éon spás am an son ag líhanna ige Sean Ryan ach chroise spás de hen an son go Conor Meany pointe bhain sa chiad le ige Conor a cuine ver bháide agus huireacht bhahan son ó Conor ach an níireacht son a methe fórín agus fágan son is tólamsa go bhfuil 7-8 íireachtaí am fórín ó chúnta limnaí ach cíimiide son na tunnadaí a bhí sa cainte ó nó Sullivan a sin is teachtasteach ar náid Conall ó dain agus is tólamsa gur imirt chealmhar sin ó locht banistíochta chúnta limnaí mar tá sé son i ddíarag an chlog sa I ghiscint dul I Joe teocha neomad cholua is go bhéidirle agus ná bhanach an líród san istigh san imirt a chunlód den eb já sásta lei sin agus seilad na cadin is buatarnais I ggé cúntan chlár agus ge lurcan dúlan a bhailte siar go lurcan agus sin pas le dámh seolta seachtas pás agus inis Sean Ryan take teasna inis agus a me seabta sin ar cheasnú an son go Craig Reardon ach sní imirt cialmhar a sin in éair neadar an rábhar sin I ghiscint sna scáthláin ach ní raibh mórán do ghaoine timpeall ar Craig Reardon agus tá an íardige Craig ní léon dát fí son agus tá amach sé sin seolta teasna I Joe Craig is tólamsa go amach sé ábalta Doran na chur lena íireacht son ach seachún inis cúnta limnaí agus iad son na teachtamach leis ar líród ach dianta go maithan son ag Conor Meany níl an trid tugus was an tá fós ag cúnta an chlár Reardon inis ach túr timpeall ar siúd agus anna clibar chartan son ach siad cúnta limnaí a thuca go amach leis sin mar go bhfuil an séir cic brunta ar son ag foréitúir cúnta chorcaí Cormac Dineen agus fiachar seohanis limanach an bhfuil bua starúil an ann dóibh son tí a héine agar chlár a scóra go son fointe diaag ag cúnta an chlár dunim seamach agus me fiachanta Joe an chlog a háin sa a barcí Chíosóg nachfuilach leanómat nó níos lú fáca ní fis fós a mó an breise éimreofar an sa ach tá bádí a tastá Joe cúnta an chlár bísúráta go son Brian McNamara inis cadí anna sé siúd passa seachas spás agus gníosead sellibh Dianna Conor Fennell ach fiachar sin wachal tá falla de Janzathe limnaí an son here agus a móbáta atá san feice gan trónóna inmh lagíireachtaí ó cúnta an chlár teachtasteach go lána bardóra Craig McInnes agus tínómata an bhreise tínómata idir limanach agus áit a glethe canis na bún na blianasa ní láit buinte machacha ó néidir an ócha hocht ach cuman na machas ar inis agus Emmett Richter a teabhar leis suas na Páirc bhfuil Cluiche Leathcheannais son ní le déir a réiteoireach lámh lecha idir líróid idir an talamhan son an réiteoireach chilat agus tóg tapige mar ní dólamsa go méid airí níor Lazarus in échransa a muchalí cúnta an chlár mar is tócha ón chiadbris isce nóair a chuig na fórne an tabar bhí cúnta an chlár chun cín sa chiad le achas sunna le tá cúnta limnaí tééis canasíocht go hill go hiomláin a thógant ar an gluthesa ar fuad na Páirce ach agus go háirithe ach tá siad sééis canasíocht a thógant ar an áit is táchtaí atá ann agus sé sin chlár an scóransa tucha hé neomata mehansa cad a dhéanana go réiteoir an báutasa agus methach an cainte an sunnaistigh is tólam agus an éile Craig Reardon há sé dul chun cainte chu seach an cainte leis na muir cúil neadidir go dtíireach cad a háte teach ach tá cárta dearug nochtathe an son agus gan leis scéal Craig ní tá a fuair in éair agus is tólam beidir go bé Sean Ryan a fuair an cárta dearug son cintó me díbheith ach séirchic an son a bheith gáú an gaithe se an líród an áde ní annig a cahar diaganis fácéad a barc I gce cúnta an chlár agus tá spántas tan sco feice ganin sa ó bhuachalí limnaí agus iad son in is siúráilta cai go bhfuil siad son cáilethe do chluthe canis na mún seachún in is cúnta an chlár agus iad son na díarag an scór dearnach a ghaimsiú sin pastas an sáhanis McNamara teabhar leis cadí annig McNamara buaile sé sin lena citóig teasna a raisí sin ach ar fóríl agus címan son go bhfuil an réiteoireach raibh rial an bhantáiste an nimmartige
Ach gan dát inis níl ach an carr diag fáca ar a barc an son I get cúnta an Clár the asca an charta dara go fór Sean Ryan an son las captain na fórne agus piug sásta níl seile cinne na réitóri an son ach ní dólim go gurch seisteach ná machara mar go bhfuil ré an rás an so le cúnta limnaí a maicha son leis an dábháide a fórach sa tarna le an réirdánach leis an níaracht son an réirdánach té sé sin seola har se trasnáin a cham si fiochan de John chlogad sa a barcí Chíosóg an gai agus a nerta gárdach agus le buachlí limnaí atá an gais an cé go bhfuil sead I gimmert na cynnes le na seolta son atá an gai cíanna mar tá sead séis tas bantas don sco ó húrthain an sa ó húrthacha an sa a barcí Chíosóg tá an teocha tíno mat imara ach dearg go réitóir go leanó for a raig leis an imirt cormach daoine a gandát atá a ganas an adóg Shelf na caide an sa I get Aaron Neville gan éon dahan éachar a limnach agus céan fág amach an dáhara mar a siad son atá chun cíd ach tá dáhar a bharsa Callum Boyle teabha leis amach a hen se go dtíon tonadí eile Shane Cross agus é sin builteisteach an son nach siúrálta glán tá Cluiche géiltan son aige ó sin ó fearil an bhfuil am aige cúnta an Clár dul ar glóiseach teile fiú má bhfuil níl an am go teachtar neiste chluthe tí a héineag le ráfaointe diaag bíad cúnta an Clár rá na cotíntachta dos na héanaan sa hach Túnta limnaí víidir san a rá le lin na seachtaine go ráidir soch an teachtuas agus víidir san muíach go raibh an óhainte chu agus go raibh nóhaint ag an foransa an chluthe sa bhuachtaint agus híocht go raibh an ceart go hiile agus go thomláin lo mar tá rith an rás lo son agus siad son atá cáilethe do chluthe canis na mún for an bainisteachta cúnta limnaí Brásásta leis an taspántas atá tucha watha son beidir náthas níidir ró hapaig ach siach níidir son na bhad níos a láidre agus tá siad cáilethe don giadúir do chluthe canis Mionúir na mún don giadúir ón bhliain an 9 an 9 agus bhí chluthe úntacha gainan sa a barcí Chíosóg an scór dearnach for an na háite cúnta an Clár ráfaointe diaag agus na cuairteoirí for an chaide limnaí tí a héineag iad son cáilethe do chluthe canis na mún mar dúirt den giadúir ógáhíle ní hen ráhíle chó 9 an 9 agus an scór hís barcí chuomhre ráis le cúnta chorcaí hena le ráfaointe diaag an son ach tá an tarna le fós le nimmert ach an scór dearnach ansa a barcí Chíosóg limanach tí a héineag cúnta an Clár a dóíag wamsa Conall Ciobháin agus Robert Healy a bhí ar an gamra an sa go gí go méimiid a ggóluaidir a chéile a ríis beag deidir seachtaine úntacha goibh agus cóchárdagus le limanach. Haris an trasnáin. An riordánach inis agus é sin buailte níos a bhar bhfuil a fadaige tá cruinnis aige díreach Haris an spáir fáinach mar a háid ó tús an chluthe siar go óran Cunningham a sin buailte go háir aige óran agus a buailte go crín agus hiachar McMahon inis sé díreach spás a chruthú do Craig Reardon agus úsáidin sé siú de Dasóg agus inis tá sé dábalta na scór na gainsú agus Dara Murray siar a hen sead inis cho fada le Lorcan Murphy a teabha leis a sin buailte aige Murphy agus sin íarracht le dearbh an himlíon dar a chud caide le agus inis túd fens beag bhfuil cuman am hasad há ná go bhfuil imse seasta an bhfuil mór cúil agus é sin buailte aige agus an réad ar a gobal inis builteisteach an sanna aige Murphy agus tití seo stigan nimil na carnóige agus bísráilta go deisian sa ar bháide ach tá amach an passan seolta aige róí Cronin beidir nimnach í garamach ach mátá tá an spás fachtan sanna aige Conarmini agus lena citóig an son agus é seolta Haris an trasnáin an santínín chuir sé pinós limnach nó náráidir a thugann san go tappaigh a fiachar in neart atá aige Jack Summers an son bísúráilta go raibh cían choirí sa bháide agus gandál captain na fórne Dara Murray fearratha gimar go magadí agus hiachar sin seanstálaid ná rá
Godagan na harú chluhí le linn an breise isci agus deir sa leis na daoine san go bhfuil an cartar fada gibh ach ní chuir sé sin agus hefachtansa I get dara morí captain na fórne ord chluhá gimmert get dara sin siolta siar aige bhfuil sé sin siolta har se trasán háis agus cumata stigan son ach ní hamháin son ach bhfuil an sellefachta ar náise go dara morí inis agus léirín son muna stoppan tusa a gobar Craobhacha. Agus iarracht mór mílteach an son agus í sin siolta har se trasán sin é freigra bhíhan ach tá na ganzathe glasan son hir de limanach agus tá sé deacair a cúnta chlár ein scór a ghain siú ach bheith go raibhara Orí moríine se buil na cadistechan son agus dianta go ha ge rónan cuirc agus de scórálan sa ge limnach ní a bhéin scór fachta ach tá sé fachtan sa an sagan a gúnta an chláir agus ina seachún limanach agus Conall daoine teabha leis agus a túd féíarach ar báide ach sin sárthainan son agus sellh na cadde inis ige Cillian Gavin al passan son sioltaisteach aige agus sin fachtan son aige siol na cadistechan son inis agus má limnach cialmhar tá báide ar fáileann sa ach níl se dábalta sin a ghaimsiú agus a réiteoir a rá se chun cúnta an chláir inis agus scórna tastáiltmha son sin buailte go háir sin buailte har se trasnán pointe Jack Summers a scuil leis a gaidan son go Emmett Richter háspásan sa Emmett a teabha leis bhfuil se trasnán sa chiad le ach ní bhfuil se an trasnán. Éidir go gáir se leo go raibh cluicheáin imar go dísa ach se chun inis riordan a gur se sin isteach a Jonah Carnóige ní anna ciall leis an íarachtan í si go Garrity agus é siúd íalathe isteach elastig the lína chosanta cúnta an chláir agus an Tonadí díra haris an spotta dómh go dtí captain na fórne Dylan O'Brien a bhfuil na cadistechan an sahanis de scórála ag an Tonadí agus é sin buailte haris an trasnán